A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei fai? Yie ganh se baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix hmuangv doic nyei jauv, gorngv taux zoux diex nyei mienh bungx ndortv nyei gong. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc orqc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux. Ninh mbuo beiv orqc, naaiv se benx waac-beiv, beiv taux mbuo mienh. Se gorngv mbuo ganh mv wuonv, mbuo ganh nyei hnyouv maiv dingc, haiz haaix ndau mienh gorngv taux haaix nyungc yaauc, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo. Haiz haaix ndau mienh gorngv haaix nyungc haaix nyungc ga'naaiv yiem haaix ndau maaih haaix nyungc, mbuo yaac lomh lomh nyei gan jienv ninh mbuo mingh. Haiz deix haaix nyungc waac-nziaaux, haiz deix haaix nyungc henh waac, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo yietc jauv nzengc. Mbuo mv haih maaih mbuo ganh nyei nzungh yiem dingc nyei. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv nyungc mienh naaiv beiv hnangv gan mbiungc gan nziaaux nyei mienh, se yiem mv dingc. Mbuo mv haih caux nyungc mienh gorngv haaix nyungc waac, weic zuqc ninh ganh se mbienv mingh mbienv daaih nyei, maiv dingc. Naaiv se ninh mbuo beiv taux mbuo mienh orqc, mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc daaih aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maiv gunv jomc kouv, lengc zouv meih nyei cai, zinh nyaanh maiv maaih, yie yaac longc hnyouv hnamv meih. Maiv maaih lui-houx, hnoi-hnoi mbuo betv baac nyei, nyungc-nyungc za'gengh ganh naanc, yie yaac caux meih yiem. Maiv benx haaix nyungc, loz-hnoi yie ganh oix, ih hnoi hnangv haaix, yie laengz caux jienv meih bieqc kouv. Tov maiv dungx nyaiv, jomc nyaanh mbuo maiv jomc hnyouv. Ih hnoi kouv naanc zuqc mbuo, maaih hnoi duqv daaih gauh yaauc. Meih maiv zeiz pa'li pa'laaix, yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dungx gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc kouv, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuv yiem kuv nyanc. pa'laaix. Yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dongh gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh, ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc gauh, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuh yiem kuh nyanc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux zoux diex nyei mienh bungx ndortv nyei dorngx. Mbuo mienh nyei m'jangc dorn nzengc-nzengc camv zinh ndaangc oc. Nzengc-nzengc camv mbuo maiv nangc dorh gu'nguaaz, zeiz nyei saah? Maaih deix m'jangc dorn ninh mbuo funx dorh gu'nguaaz se benx sieqv dorn nyei gong, benx zoux maac wuov dauh, zuqc binc ninh maa dorh, dorh faaux lungh dorh njiec ndau, hnangv deix nor yaac baac ninh mbuo mv coiv. Fu'jueiv nyiemv nor ninh mbuo daaih heuc ninh maa daaih. Fu'jueiv maaih haaix nyungc caeng-caeng ngaengv-ngaengv nyei zoux mv sung sang nor daaih nauc ninh maa daaih hnangv. Zoux diex nyei mienh hnangv jangx naaic mv zeiz mbuo fu'jueiv. Aengx loz-hnoi nyei m'jangc dorn, gu'nguaaz naaic yiem hlaax faix nyei ziangh hoc ninh yaac mv hlopv, weic zuqc ninh mbuo funx gorngv benx hnangv jangx zoux se gamh nziev nyei. Gu'nguaaz siqv fai gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz yiem hlaax naaic ninh mbuo funx gorngv corc maaih nziaaux, corc maaih ndau wuov ninh nyei ziex nyungc nyei hmei corc maiv gaengh nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo gamh nziev mv muoqv gu'nguaaz. Mv zeiz gorngv daan mv hlopv gu'nguaaz hnangv. Maaih deix liemh sieqv dorn nyei lui-houx ninh mbuo yaac mv tengx siou. Mbuo gox deix baan mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih deix mv zeiz mbuo nyei m'jangc dorn zoux lorqc, mv baac mbuo buatc biauv-hlen nyei mienh zoux fai buatc juangc laangz nyei mienh zoux, yie ganh yie yaac buatc jiex nyei. Da'faanh ninh auv mbuo nzaaux sin nzox junh lorz haaix laangc jienv huaav ga'nyiec daauh, mingh haaix ndau mv gaengh nzuonx. Da'faanh hmuangx fai lungh duih mbiungc fai borngz nziaaux, ninh mbuo mv mingh tengx siou. Se gorngv ninh mbuo siou nor, ninh mbuo mingh zorqv ndau wuov biaav daaih tiux jienv dorh nzuonx mingh lorngx jienv biauv. Ninh mbuo mv muoqv, ninh mbuo mv hluo. Ninh mbuo funx gorngv benx laih hlopv nyei sic, maaih uix nyei ga'naaiv. Mv hiuv gorngv mbuo nyei zinh ndaangc Iu-Mienh nyei douz zong ninh mbuo hnangv deix nor jiez gorn njaaux zoux dorn nyei mienh. Mv baac maaih yietc nyungc buatc mbuo Iu-Mienh se caa zuqc nyei se mbuo maiv maaih hnyouv mau nyei, zatv ganh nyei hnyouv, korv-lienh ganh nyei auv-jueiv, korv-lienh mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei auv naaic, mbuo mv nangc zoux norm dorngx. Maaih deix oix zoux yaac mv benx zoux weic zuqc caux domh mienh diex maac juangc jienv yiem, zoux daaih yaac nyeiv domh mienh. Aav dangh laangz zaangc mienh buatc yaac nyeiv ninh mbuo. Oix mingh ndeic nyei ziangh hoc maaih deix m'jangc dorn mingh ndaangc lauh aqv, m'sieqv dorn maanc nqa'haav gan jienv mingh. Fai maaih deix m'sieqv dorn mingh ndaangc lauh, m'jangc dorn nqa'haav manc-manc mingh. Mv yietc jauv mingh. Se gorngv haaix dauh yietc jauv mingh fai yangh jauv mbaih jienv mingh, fai gorngv jienv waac mingh, laangz zaangc mienh yaac haih jatv, haih gorngv doqc ninh mbuo. Fai oix tengx dangh auv yaac nzauh heix mienh gorngv naaic ninh hnamv haic ninh auv, mbuo ziouc nyeiv, mbuo ziouc mv zoux. Oix tengx auv mv baac yiem ndaamv-jauv fai yiem jiex ndeic naaiv tengx nyiex jienv ga'naaiv nzuonx taux ndau laangh hlen nor, mbuo ziex sungv bun jienv ninh auv aqv, mbuo zuov fengx jienv buoz-zaux nzuonx. Se gorngv mbuo benx siang-mienh, mbuo goiv daaih yangh siang-jauv, Ziouv njaaux m'jangc dorn, meih mbuo oix zuqc hnamv yaac korv-lienh mbuo ganh nyei auv. Maaih deix ziangh hoc mbuo gaav laaic zoux hnangv nor zoux liuz mienh gauh hnamv mbuo, gauh taaih mbuo. Mv baac za'gengh zien meih hnangv nor zoux naaic, zoux bun auv maaih dorngx hnyouv mun, zoux bun fu'jueiv maaih dorngx nzauh, hnangv jangx zoux diex wuov dauh mv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo haaix zanc yaac jangx jienv. Aav dangh ninh mbuo duqv naaic nyungc nyungc zeiv daaih, taux ziangh hoc ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo yaac zuotc jienv zoux. Zoux dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo maiv oix, dongh ninh mbuo nqemh ninh diex zoux nyei sic, mv baac ih zanc ninh mbuo ganh aengx zuotc jienv hnangv naaic zoux bun ninh mbuo nyei fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo nyei auv. Mbuo longx-longx deix corngh, longx-longx hnamv mangc gaax. Mbuo zoux longx bun auv, auv duqv daamv, liuz auv mv taaih mbuo, fai mbuo hnangv nor simv jienv, nqenx jienv, nzauh heix ziqc zuiz zuqc sai-diex fai? Mbuo maiv doic, loz-hnoi mienh maaih deix naaic jiex ndortv daauh lo haaix, ninh zungv la'guaih nzunx jiex ndortv daauh ga'ndiev. Aengx maaih jienv m'sieqv dorn nyei lui-houx fai junh fai nor, gauh yietc fatv mv duqv gorngv taux aqv. Ninh gengh mv taux hlen. Mienh muoz-doic aac, m'jangc dorn simv, mv baac naaic gaax meih za'gengh simv taux ndutv nzengc fai? Meih mv haih simv ndutv nzengc zeiz nyei saah? Da'faanh meih corc se longc auv nyei, da'faanh meih corc benx baamh mienh, meih daaih zuqc bun meih maa yungz daaih. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, meih yaac zuqc maaih meih ganh nyei auv, maaih meih ganh nyei fu'jueiv, zeiz mv zeiz? Meih yaac maaih dorc, maaih muoc, maaih nyaam, maaih ziex dauh m'sieqv dorn, mbuo biaux maiv ndutv m'sieqv dorn caux fu'jueiv, weic zuqc Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih mbienx mbuo, tengx meih mbuo. Meih mbuo hlo daaih, se gorngv mbuo mv caux domh mienh yiem, mbuo maaih jaa liuz, dongh zinh ndaangc meih nyei maa zoux nyei gong, meih nyei dorc, meih nyei muoc fai meih nyei biauv zong nyei m'sieqv dorn tengx liuc leiz meih nyei gong, yietc zungv gong zungv ndortv njiec meih nyei auv nyei nza'hmien buonc nzengc, benx meih auv nyei gong mi'aqv. Oix zuqc goux mangc meih, oix zuqc dorh meih. Mv baac mbuo nzengc nzengc camv gaav laaic zoux mbuo m'jangc dorn zoux hlo, liuz mbuo mv horpc zuqc caux m'sieqv dorn gorngv waac longx, maiv horpc zuqc mingh bouc ninh mbuo jiex ndaangc, maiv horpc zuqc mingh nitv fatv ninh mbuo jiex ndaangc, oix zuqc simv jienv deix. Za'gengh zien mbuo mienh haih simv ndutv zeiz nyei saah? Mbuo mienh nyei maengc se zorpc jienv m'jangc m'sieqv, juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv biauv yiem. Mbuo nyanc nyei, mbuo hopv nyei, mbuo zuqv nyei, zuov zuqc bangc m'sieqv dorn hnangv. Meih hnangv daaih haih simv duqv ndutv? Meih sai-diex hnangv daaih nor haih biaux duqv ndutv m'sieqv dorn? M'sieqv dorn qiemx zuqc nyei, m'jangc dorn mv jangx taux liuz mbuo bungx guangc, bungx huaang, bungx namx, zoux bun mbuo ziang naaic mv maaih zuoqc doic nyei jauv, mv maaih benx a'nziaauc doic nyei jauv. Maaih deix mienh naaic i hmuangv juangc jienv biauv yiem mv baac ziangh hnoi mv gorngv waac, sekv-sekv nyei. Naaiv ninh mbuo mv maaih jiu tong nyei jauv yaac mv maaih zoux a'nziaauc doic nyei wuov nyungc jauv. Gengh zien nor, mbuo mienh laanh qiemx zuqc laanh. Maaih deix naaic mbuo ganh simv gau, mbuo ganh ziang naaic ngaengc mingh, ziang naaic nyeiv mingh, ziang naaic domh bieqc sic mingh, ziang naaic maiv doic gorngv maiv doic zoux. Mv baac gengh zien mbuo mienh mv gunv ndongc haaix ngaengc, ndongc haaix maux yaac baac, ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo qiemx zuqc mienh a'hneiv ninh mbuo, qiemx zuqc mienh hnamv ninh mbuo, yaac qiemx zuqc mienh caux ninh mbuo zoux doic. Mv gunv meih laengz laengz yaac baac, meih nzuih ngaengc yaac baac, mv baac meih qiemx zuqc nyei lorqc. Mv qiemx zuqc nor mbuo mv zuqc maaih jaa, mbuo ganh yiem benx houh saeng-gox houh saeng-ndoqc yaac yiem duqv nyei wuov nyungc. Mv gunv ninh mbuo benx houh saeng-ndoqc mv baac ninh mbuo jiex duqv mv longc auv mv baac ninh mbuo daaih qiemx zuqc a'nziaauc doic nyei. Naaiv se benx mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei dorngx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouc laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh nangh haic, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longx Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndorm maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc gouv hlo, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouc laanh jangx se lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc fungx longx. Mbuo Giduc mienh maaih dongh sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maaih dongh sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maaih dongh sienx Saadaan za'eix, Ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux zoux diex mienh bungx ndortv nyei dorngx. Mbuo zungv gorngv gaengh taux naaic, kuv jangx gorngv taux zoux nqox nyei jauv-louc hnangv. Mbuo mienh jangc dorn gorngv taux mbuo simv gu'nguaaz yiem hlaax, simv sieqv dorn nyei lui-houx, simv daauh, laangc lui-houx nyei daauh, simv ziex nyungc jauv. Aengx maaih yietc nyungc mbuo simv se gu'nguaaz, ndongc haaix guatc ndongc haaix miuc, hnyouv ndongc haaix sie, haaix nyungc yaac baac, hnyouv sie, jaang nqaatv, bungx yiez bungx nqaiv, mbuo yietc zungv sungv bun ninh maac goux. Ninh maac zoux hnangv haaix yaac baac sueih binc ninh. Weic zuqc mbuo funx gorngv fu'jueiv se benx sieqv dorn nyei gong. Mv baac za'gengh zien nor, fu'jueiv qiemx zuqc meih mbuo zoux diex nyei mienh camv haic. Se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz benx sieqv wuov nyungc, meih mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc goux m'sieqv dorn se aengx goux gauh muonc deix m'jangc dorn. Mbuo duqv dorn naaiv se coux louz nyei, hnangv deix nor dorh yaac duqv. Mv baac fu'jueiv naaic hnangv deix nor yaac baac ninh qiemx zuqc zoux diex wuov dauh mienh caux ninh zoux doic. Ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv naaic se gorngv ninh corc bueix jienv ndau zungv gaengh haih mbienv nqopv faix-faix nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei maac taux naaic, ninh nyei mba'nziu daaih hnangv yietc gau nor dongz hnangv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv da'faanh ninh gu'kuotv ndorn, da'faanh ninh hnyouv sie, da'faanh ninh kouv ninh oix njormh nor, ninh oix zuqc bangc ninh maac nyei. Mv baac da'faanh jiuv a'nziaauc ninh qiemx zuqc haaix dauh? Ninh qiemx zuqc zoux diex wuov dauh. Da'faanh diex wuov dauh yangh daaih fai taux fatv nor, ninh mba'nziu ziouc liemh zeih mbokc mbokc nyei za'gengh dongz, weic zuqc ninh a'hneiv. Ninh hiuv duqv gorngv, Ov, yie nyei die taux fatv aqv. Aav dangh ninh daaih caux yie jiuv a'nziaauc. Mv hiuv gorngv ih hnoi ninh hnangv daaih nor nyienz, oix hnangv daaih nor jiuv mv bei, mbuo nyei hnyouv za'naaic a'hneiv gau mbenc ziangx zuov jienv. Fu'jueiv qiemx zuqc zoux diex wuov dauh caux ninh mbuo jiuv a'nziaauc, caux ninh mbuo gorngv waac, qiemx zuqc ninh die hlorpv ninh, qiemx zuqc ninh die caux ninh gorngv waac, caux ninh jiuv a'nziaauc, caux ninh jatv. Gu'nguaaz se qiemx zuqc die. Se gorngv faix nyei ziangh hoc zoux diex wuov dauh maiv nangc hlorpv gu'nguaaz, maiv nangc dorh ninh fu'jueiv, fu'jueiv naaic ninh caa zuqc mv norm dorngx daaih. Yietv hlo deix, se gorngv benx dorn ninh daaih mingh lorz ga'nyiec nyei a'nziaauc doic, mingh caux ganh dauh domh mienh caux ndo waac ganh dauh m'jangc dorn, dongh wuov muangx daaih haaix dauh haih caux ninh njiec nyei, caux ninh zoux duqv kuv doic, ninh haih mingh lorz wuov dauh. Se gorngv benx zuqc m'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn naaic faix nyei ziangh hoc da'faanh ninh nyei die mv nangc hlorpv, mv nangc piun ninh, mv nangc dorh, mv nangc qam ninh, mv nangc zom ninh, dongh naaiv nyungc gu'nguaaz sieqv, ninh hlo daaih ninh qiemx zuqc m'jangc dorn. Mbuo mangc gaax dauh baav sieqv lunx nyei faix nyei, mv baac buatc houh saeng duqv, yietv buatc houh saeng nor buatc ninh mbuo yiem haaix yiem mv orn, zoux sic gorngv waac nauc nauc nyei, dangh ndau haav haav, aav dangh zoux hnyouv da'eix zoux, longc qaqv nyei zoux daaih yuoqc bun m'jangc dorn daaih lorz ninh mbuo. Zoux hnyouv ga'naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh die mv piun jiex ninh, ninh die mv hlorpv jiex ninh, ninh die mv daaih mbiutc jiex ninh, mv daaih zom jiex ninh. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc qiemx zuqc domh mienh zanc-zanc mingh qam ninh mbuo, zanc-zanc mingh hlorpv ninh mbuo, zanc-zanc caux ninh mbuo gorngv waac a'nziaauc, zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo nyei hmien gorngv waac. Hnangv naaic ziex dauh m'sieqv dorn faix nyei cuotv mingh nziaauc, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih se gorngv ninh mbuo lorz duqv nqox, lorz duqv m'jangc dorn hnamv ninh mbuo, daaih caux ninh mbuo nitv fatv liuz, ninh mbuo haiz maaih Ziouv, dongh ninh mbuo caa nyei dorngx ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo buangv eix aqv. Janx zuqc maaih i muoz-sieqv ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ziangh duqv nzueic nyei, mv baac ninh maac yaac la'ngopv, la'ngopv hlo gormx mv fiungc aqv. Yiem biauv yiem mv orn. Ninh diex yaac gorngv waac nqong daaih nqong nyei, zoux sic daaih mv hnangv mienh, caux fu'jueiv mv gorngv jiex haaix joux kuv waac, buatc naaiv daaih hemx, buatc naaiv daaih ngopv, mv ngopv naaiv daaih dorh mingh ndortv laangz maeqv bun mienh muangx, zoux bun fu'jueiv yiem biauv yiem mv orn. Ninh mbuo ziouc hnamv gorngv, se gorngv yie mbuo dorng jaa nziouv nyei nor, nziex yie mbuo gauh njien-youh. Cuotv gaengh nziouv deix, nziex yie mbuo gauh duqv njien-youh nziouv deix. Ninh mbuo ziouc la'guaih nziaauc. Buatc haaix dauh dorn yaac baac ninh mbuo mv nqemh aqv, weic zuqc da'faanh benx m'jangc dorn ninh mbuo haiz zoux bun ninh mbuo hnyouv siouv, zoux bun ninh mbuo haiz maaih lamh kaux dorngx, zoux bun ninh mbuo haiz jangx dongh wuov ninh mbuo nyei hnyouv nqaatv nyei dorngx, ninh mbuo lorz nyei dorngx, haaix jangx dongh naaiv aqv. Buatc mbu'ziex dauh m'jangc dorn yaac haaix jangx oix zuqc benx nzengc ninh nyei m'jangc dorn wuov nyungc wuov. Dongh nyungc mienh ninh yiem haaix yaac baac, ninh zoux sic naaic ninh gengh zoux yuoqc jienv m'jangc dorn yiem, weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh caa zuqc ninh diex dorh ninh wuov diuc hnyouv. Maaih deix mienh lunx nyei maaih gu'nguaaz mi'aqv. Zoux hnyouv ga'naaiv weic zuqc ninh mbuo ganh haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh mv haih haangh ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei eix zoux. Dongh naaiv se weic zuqc ninh mbuo ndo nyei dorngx ninh mbuo qiemx zuqc dauh m'jangc dorn dongh wuov za'gengh hnamv ninh mbuo, haih bouc ninh mbuo, haih goux ninh mbuo, haih fiqv ninh mbuo, haih tengx ninh mbuo zoux yietc dauh henv nyei m'jangc dorn bun ninh mbuo maaih lamh kaux. Ninh mbuo qiemx zuqc yietc dauh zoux jun-zeiv mienh nyei m'jangc dorn. Dongh naaiv nyungc mienh nyei hnyouv ninh mbuo za'gengh ngorc, za'gengh nqaatv. Mienh muoz, mv dungx hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic sueih binc ninh. Mbuo zuqc zanc-zanc qam ninh mbuo. Faix nyei ziangh hoc haaix zanc yaac zuqc qam jienv ninh mbuo. Hlo deix ninh mbuo manc-manc zoqc jienv mingh. Zoqc taux se gorngv ninh mbuo za'gengh benx sieqv-dorn-yaang fai houh saeng-caan nor, mbuo mv zuqc zanc-zanc qam aqv. Maan deix mba'dauh qam diqv dien duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv qiemx zuqc camv. Mv baac faix nyei ziangh hoc ninh mbuo haaix zanc yaac qiemx zuqc mbuo qam ninh mbuo. Mingh haaix nor nzuonx daaih qam dangh ninh mbuo, zom dangh ninh mbuo, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo jangx taux ninh mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo, ziouc bun fu'jueiv nyei hnyouv beuv. Se gorngv hnyouv yietv beuv liuz nor, mbuo ziouc mv ngorc mv nqaatv aqv, mbuo mv mingh lorz ga'nyiec nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac qiemx jienv, haiz nqaatv jienv yiem, caa jienv yiem nor, mbuo ziang naaic haih cuotv ga'nyiec mingh la'guaih huaax la'guaih lorz. Da'faanh fingx m'jangc dorn mbuo ziouc mv nqemh aqv. Mv gunv m'jangc dorn ninh mbuo mv zeiz gorngv za'gengh oix longc mbuo, ninh mbuo oix jiex jauv la'guaih nziaauc hnangv, mv baac mbuo ziouc mv nqemh aqv. Mbuo gaav laaic zoux gorngv, O, da'faanh mv dauh m'jangc dorn daaih caux mbuo nor, mbuo ziouc hnamv gorngv, O, yie laengz zorqv yie ganh yietc zungv bun ninh nzengc nor, hnamv daaih ninh za'gengh buatc gorngv yie hnamv haic ninh liuz, dauh m'jangc dorn ziouc yietc liuz mv haih mingh haaix, ziouc yietc liuz hnamv meih. Naaiv se mbuo hnamv dorngc. M'jangc dorn ninh mbuo jiex mingh jiex daaih siepv liuz, qiemx zuqc nyei jauv yaac gauh siepv gauh camv. Weic naaiv ninh mbuo jiex jauv ninh mbuo haih lorz, ninh mbuo hingv sie ziangh hoc ninh mbuo haih lorz. Mv baac se gorngv jiex liuz naaiv, ninh mbuo mv jangx taux gorngv, O, yie oix zuqc liuc leiz dauh mienh, yie oix zuqc dorng jaa, yie oix zuqc goux ninh, yie oix zuqc bouc ninh. Ninh mbuo mv gaengh taux mv kang. Mv baac mbuo m'sieqv dorn naaiv hnyouv ngorc jienv nqaatv jienv, kungx gaav laaic zoux mienh a'hneiv mbuo. Da'faanh nyungc-nyungc yie laengz nzengc nor, hnamv daaih dauh mienh naaiv mv haih mingh haaix aqv. Zoux bun mbuo zoux sieqv nyei mienh ziex dauh haih hnamv dorngc liuz, za'naaic laengz zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Meih nyei fu'jueiv ih zanc duqv mbu'ziex hnyangx, meih zanc-zanc qam nyei fai? Mbuo mienh naaiv mv zeiz daan m'jangc dorn, m'sieqv dorn mbuo zoux maac nyei mienh yaac fih hnangv. Faix nyei ziangh hoc mbuo qam fu'jueiv maac jiex se dongh wuov mbuo hlopv gu'nguaaz hopv nyorx nyei ziangh hoc, caux dorh buoz-njormh nyei ziangh hoc. Da'faanh mv zeiz dongh deix i norm ziangh hoc naaiv mbuo mv baac mv nangc piun, mv nangc muoqv fu'jueiv. Se gorngv mbuo piun jiex ndaangc, muoqv jiex ndaangc, aav dauh ong-buoc maa-buoc yaac gorngv aqv, nqemh mbuo lueic daaih dorh fu'jueiv daaih ciev yien, da'eix dorh gu'nguaaz daaih ndau fiouv weic oix simv gong, mv oix zoux gong. Liuz mbuo yaac mv caux fu'jueiv gorngv waac. Se gorngv yie gorngv waac daaih benx hemx nyei waac, benx waac-naaic, waac-ciouv, waac-guaix, mbuo mv haih caux fu'jueiv gorngv joux kuv waac. Mbuo kungx mingh gorngv taux ga'nyiec ganh nyungc nyei waac zoux bun fu'jueiv mv oix caux mbuo gorngv waac. Maac wuov dauh mbuo hlopv weic zuqc mbuo zuqc hlopv gu'nguaaz hopv nyorx, dorh gu'nguaaz buoz-njormh. Se gorngv yietv hlo dien fu'jueiv taux fatv deix nor, mbuo zunc fu'jueiv biaux. Fu'jueiv fiau mbuo, mbuo heuc fu'jueiv mingh go deix, kouv haic, nyouh haic, zueiz haic, miuc haic, mv dungx daaih fatv, mingh go deix. Mbuo zunc jiex fu'jueiv fai mv zunc jiex? Fu'jueiv oix daaih caux mbuo gorngv waac, oix daaih qam mbuo, mv baac mbuo zunc ninh mbuo mingh, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv ngaengc, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv mun daaih za'naaic ngaengc. Gu'nyuoz naaic haaix jangx benx naanx daaih mun nyei cuotv nziaamv, mv baac ga'nyiec naaic ninh zanc butv beih mi'aqv nyungc wuov. Da'baav mienh zanc zoux sic ngaengc nyei, mv baac ninh ndo nyei dorngx ninh za'gengh hnyouv mun weic zuqc ninh haaix jangx mv duqv domh mienh hnamv ninh, zoux bun mbuo ziex dauh sieqv zoux dorngc sic, zoux bun mbuo nyei dorn ziex dauh cuotv wuov naaiv mingh zoux ceux cuotv sic daaih hoic mbuo domh mienh zuqc nyei. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo, goux meih mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, dorh meih mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun ei Ziouv nyei waac. Korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. zeiv-fun bun. Bieqc singx dinc lomh nzoih gueic jiex daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv ziex nzengc taaih Tin-Hungh. Yiem cing-nzengc dorng caux ziouc gorngv waac. Doqc Ging-Sou zoux mbuo nyei torngv-baaih, ziepc nzaangc jaax hingh jiex hngongx daaih ngaengc, gaux Singx Lingh dorh jauv maaic nzauv waac. Ganh Yesu maiv dungx nqamh nziex zuqc nyei, dorh zien leiz daaih sai jienv mbuo nyei jaaix, zuqc zuqc longc Tin-Hungh nyei lui-houx, longc jienv ninh mingh bieqc tin-dorngh biauv. Doqc Ging-Sou zoux mbuo nyei torngv-baaih, ziepc nzaangc jaax hingh jiex hngongx daaih ngaengc, gaux Singx Lingh dorh jauv maaic nzauv waac. Ganh Yesu maiv dungx nqamh nziex zuqc nyei, dorh zien leiz daaih sai jienv mbuo nyei jaaix, zuqc zuqc longc Tin-Hungh nyei lui-houx, longc jienv ninh mingh bieqc tin-dorngh biauv, longc jienv ninh mingh bieqc tin-dorngh biauv, longc jienv ninh mingh bieqc tin-dorngh biauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.